2019 ning lanam ta hta htu na matu, dai ni yawng n hkun sa madu hku re. Zawng seng lu nnu gaw Karai Kasang she chye sai, bungli galaw na gaw anhte a lit rai nga ai. Tu grai sung ai npu de, dai bungli ni hkring ai hte gaw, nen law sa htu na hku re. Dai ni gaw 21 February shata, 2019 rai nga. Nam maw, maw lakying. Gara hku n hkun lu sai? Lu sai, lu sai. Gara shaw re? Dai gaw re. Dai gaw i? Lu na e Dawng Seng? Good, lu na re. Dai ni nhtoi gade re? 21 ya, taman 2, 2019. Bat hpang gade ya? Bat hpang 4 ya. Dawng Seng lu nnu gaw Karai Kasang she chye sai, anhte gaw bungli shakut na anhte hta lit. Tu. Yawng gaw 21.